Күндү саха телевидение көрөөччүлэрэ дорооболоруҥ. Бука бары истэн билэн олороҕут олус хомолтолоох сураҕы. Ол курдук бу дьыл атырдьах ыйын бэһис күнүгэр Саха Өрөспүүбүлүкэтин бастакы президенэ Михаил Ефимович Николаев 85 сааһыгар сылдьан олохтон туораата. Онон ытыктабыллаах Михаил Ефимович дьиэ кэргэнигэр кини чугас дьонугар уонна бүтүн Сахабыт сирин бары олохтоохторугар Саха национальнай көрдөрөр-иһитиннэрэр хампаанньа аатыттан дириҥ кутурҕаммытын тиэрдэбит. Саха дьоно-сэргэтэ харааста хомойо, хоргута иһиттибит ыар сураҕы. Саха омук самныбат саргытын салайбыт, саҥа саҕахтарга сирдээбит, хахсаат хаҕыс кэмнэргэ суон дурда, халыҥ хахха буолбут, олоҕун бүтүннүү сахатын дьонугар, норуотугар, сахатын сирэ чэчирии сайдыытыгар анаабыт сүдү киһибит Михаил Ефимович Николаевка анаан саҥа күн биэри бүгүн сүдү киһи аата үйэлэргэ диэн анал таһаарыытын көрөргүтүгэр ыҥырабыт. Михаил Ефимовиһы сааһыттан тутулуга суох бу кыбары чахчы дойдутугар, хахатын дьонугар, норуотугар бэрниилээх салайааччы быһыытынан билинэр этибит. Кини Саха сирэ социальнай-экономическай сайдыытыгар, доруобуйа харыстабылыгар, төрүт култуураҕа үөрэхтээһиҥҥэ, төрөөбүт тылыгар уонна да атыҥҥа кылаата сүҥкэҥ. Ол оҥорбут үтүө үлэтин түмүктэрин махтанан бүгүн сарсыарда көрүн ааһыаҕа. Дьонум-сэргэм, таптыыр сахам дьоно, үөрүөххэйиҥ-көтүөххэйиҥ, дьоллоох, түмсүүлээх буолан, биһиги киэн туттан туран, Улуу Россияҕа биир биллэр-көстөр республика буолуоххайыҥ. Саханы иккис тыыннаабыт, өрөспүүбүлүкэбитин хаттаан сөргүппүт, сайыннарбыт, улахан улугуруу кэннэ сахабын диэн төбөбүтүн өндөтөргө кыах ис турук биэрбит сүдү киһибит Михаил Ефимович Николаев оҥорбут үтүө үлэлэрин түмүгүн махтана бүгүн сырды көрөн астыбыт. Күндү көрөөччүлэрбит бүгүҥҥү биэриибитигэр Саха Өрөспүүбүлүкэтин барылыстыбатын дьаһалтатын тан ыалдьыт итиэннэ Михаил Ефимовиһы кытта тэҥҥэ үлэлээбит алтыспыт кини үөлэннээхтэрэ бүгүн студияҕа ыалдьыттыахтар. Билигин салгыы өрөспүүбүлүкэ уһунунарыгар тохтуубут. Үтүө сарсыарданан, Саха сирэ информационнай биэрии, студияҕа Лилия Уваровская үлэлиибин. Медицинскэй, психологическай өйөбүлтэн саҕалаан үлэҕэ киирэргэ, эбии үөрэнэргэ тиийэ анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтарыгар уонна кинилэр дьиэ кэргэттэригэр көмөлөһөр Дойдуну көмүскээччилэр фонда салаатын үлэтэ киэҥ хабааннаах. Бэс ыйын бастакы күнүттэн 2200-тэн тахса ыйытыы, этии киирдэ. Ол иһигэр социальнай өйөбүллэр, сир учаастагын, ветеран дастабырыанньатын толотторуу туһунан туоһулаһаллар. Фонда салаатыгар улуустары ааҕан туран 20-тэн тахса сүрүннүүр үлэһит баар. Байыастарга уонна кинилэр кэргэттэригэр психологтар көмөлөһөллөр. Маны таһынан балыыһаҕа сытан эрэ эмтэнэллэригэр, бааһырбыт байыастар госпитальтан кэлэллэригэр көмөлөһөллөр. Мантан да атын үлэ ыытыллар. Наградаҕа түспүттэр. Ол гынан баран ол наҕараадаларын хантан хайдах ылабытый диэн ыйытыы эмиэ баар. Ханнык өҥөлөр, ханнык көмөлөр баалларый диэн ветераннар кэлэллэр. Кинилэр буоллаанна холобур газификация туһунан ыйыталлар, коммунальнай услугаҕа 5% биһиэхэ чэпчэтиилэр бааллар дуу диэн ыйыталлар. Республика үрдүнэн бүтэһик 5 сыл иһигэр доруобуйа харыстабылын эйгэтигэр үбүлээһин 33 миллиард солкуобайынан үрдээтэ. Ол курдук республикаҕа доруобуйа харыстабылын сайдыыта судаарыстыбаннай программаны олоххо киллэриигэ быйыл 77 миллиардтан тахса үп көрүллүбүт. Санаттахха 2018 сыллаахха бу сумма 4 миллиард кэриҥэ солкуобай этэ. Ведомство иһитиннэрбитинэн, үбүлээһин кээмэйэ 2019 сылтан региоҥҥа доруобуйа харыстабыла национальнай бырайыак үлэтин саҕалыаҕыттан үрдээбит. Ордук элбэх үп доруобуйа харыстабылын бастакы сүһүөх салаатыгар, сүрэх, тымыр, искэн ыарыытын утары программаларга уонна сыыппаралааһыҥҥа барар. Бэлиэтээн эттэххэ, быйыл медико-социальнай бастакы көмөнү оҥоруу тиһигин сайыннарыы федеральнай бырайыак үбүлээһинин кээмэйэ улаатан турар. Быйылгы экономическай форум ахсыс төгүлүн ыытыллан, Россия инники хардыылыырыгар күргүөмнээх кэпсэтии, олох бары салаатыгар инвестиционнай сөбүлэҥ түһэрсиллиэҕэ. Ол иһигэр промышленнай үлэни, тутууну, энергетиканы, суол оҥоруутун, транспоры итиэннэ сибээһи сайыннарыыга туһуламмыт докумуоҥҥа өрүттэр илии баттаһыахтара. Саха сирэ экономика илиҥҥи форумугар төрүкү кыттар, 200-гэ тиийэ докумуоҥҥа илии баттаһар. Быйыл эмиэ кэккэ кэскиллээх салааларга хардарыта үлэлээһин торумнанар. Республика быйыл 100 миллиард солкуобайтан тахса инвестиция киллэрэр 30-ча сөбүлэһиини илии баттыыр былааннаах. Холобур, сүрүннээн эттэххэ, Амур облаһыгар Жалинда аан дойдутааҕы пограничный переход тэрийиитин туһунан бу проект Саха сириттэн чоҕу, тимир руданы уонна маһы атын дойдуга тиэйэр кыаҕы улаатыннарыаҕа. Ол таһынан Мирнайга гелийи хостуур комплекс тутуутун олоххо киллэрэр туһунан сөбүлэһии былааннанар. Ону тэҥэ Арктикаҕа түргэн тэтимнээх интернет киллэрэр туһугар Синергия Арктики диэн проегы үбүлээһиҥҥэ Дом РФ диэн компанияны кытары сөбүлэһии баттанара былааннанар. Саха сирэ форумҥа сыл аайы көхтөөх кыттыыны ылар. Ааспыт форумнарга республика 200 чэкэ сөбүлэһиини баттаспыта. Ити барыта холбоон 800 миллиард солкуобайтан тахса инвестиция киллэрэр. Онтон быйыл от ыйыгар республика үрдүнэн барыта 980 оҕо күн сирин көрдө. Мантан 504 уол уонна 476 кыыс оҕо төрөөтө. Онтон аҕыс ый түмүгүнэн региоҥҥа 6413 оҕо күн сирин көрдө. ЗАГС салалтата иһитиннэрбитинэн, от ыйыгар уолаттарга ордук киэҥник тарҕаммыт ааттарынан Дьулуур, Лев, Матвей, Роман уонна Тимур буолаллар. Онтон сэдэх ааттар испииһэктэригэр Алмаз, Всеволод, Давид, Кирсан, Платон, Роберт уонна Юлиан диэн ааттар киирдилэр. Кыргыттары Аделина, Ева, Мия, Милана уонна Күннэй диэн сөбүлээн ааттыыллар. Сэдэх ааттарга Аида, Евдокия, Камелия, Лилиана, Николина, Стелла уонна Юлиана диэн ааттар киирдилэр. Өлүөхүмэ уонна Үөһээ Бүлүү улуустарыгар нэһилиэнньэлээх пууннар аттыларыгар ойуур бизоннара чугаһыахтарын сөп. Бу туһунан специалистэр сэрэтэллэр. Кыыллар харайыллыбыт уонна үөскээбит сирдэриттэн Горнай, Сунтаар уонна Хаҥалас улуустарыттан көһөллөр. Бөдөҥ кыыл буоланнар төттөрү харайыллар сирдэригэр көһөрөр кыһалҕалаах диэн иһитиннэрэллэр. GPS-приемниктар көрдөрөллөрүнэн бизоннар туруктара тэҥҥэ, сүрүннээн кыыллар Горнай улууһун Сиинэ, Чыыра уонна Нуоралдьыма өрүстэринэн сылдьаллар. Билигин 18 бизоннаах ыстаада Үөһээ Бүлүү Быракаан сэлиэнньэтиттэн хүрбэччэ, 30-ча километр тэйэ сиргэ сылдьар. Бизоннар киһиэхэ сыстыгастар, нэһилиэнньэлээх пууннарга чугаһыыллар диэн бэлиэтииллэр. Ол да буоллар дьону куттамаккытыгар ыҥыраллар. Бу чаастааҕы сонуммут итинник, көрсүөххэ диэри. Биһи бастакы биржеммит ытыктабыллаах Михаил Ефимович Николаев саха омук сайдарын туһугар туох бар санаатын, кыаҕын ууран туран үлэлээбитэ, салайбыта, олох бары араҥатыгар бэйэтин кылаатын киллэрбитэ. Бу туһунан сюжеты көрөн аһарыаҕа. Ыра санаа ытык сирдьит, ырааҕы да чугаһаппыт, көҥүллэммэт көҥүл кэрэ ырыаларын ыллаппыт диэн хомоҕой тыллаах хоһоонньут Наталья Михалева-Сайа Саха Республикатын бастакы бэрэсидьиэнэ Михаил Ефимович Николаев туһунан хас биирдиибит санаалыын сөптөһөрбүт курдук бэргэнник да этэн кэбиспит. Чахчы, ааспыт үйэ 70-ус сылларыгар Дьокуускайга дьон түмүөрүһэр сиригэр төрөөбүт тылгынан саҥарар, оһуохайдыыр, эгэ ыһыах ыһар барыта бобуулаах этэ. Республикаҕа олорор аҕыйах сааннаах омуктар төрүт үгэстэрин умнан, суураллан испиттэрэ. Онуоха тоҕуһунус сыллар саҕаланыыларыгар дойдуга улахан уларыйыылар түмүгэр Сахабыт сирэ саҥалыы судаарыстыбыннас ылынан, бэйэтэ бэрэсидьиэннэнэн, сокуоннанан атын сайдар саҕахха үктэммитэ. Михаил Ефимович Николаев Саха Республикатын бастакы бэрэсидьиэнэ. Хайдах курдук кини республиканы салайыаҕыттан халыҥ хаарынан хаппахтанан сыппыт тыйыс айылҕалаах дойдубут сонно тута уһуктан, сэргэхсийэн, сайдан барбыта. Михаил Ефимович үлэтин сүрүн хайысхатынан омук сайдар кэскилэ ыччакка диэн санаанан салайтаран оҕону иитиигэ, үөрэҕириигэ улахан суолтаны уурбута. Элбэх үөрэх кыһаларын туттарбыта. Саха оҕото оскуола кэнниттэн 60-70 бырыһыана үрдүк үөрэххэ киирэрин ситиһэр сыалтан анал каадырдары бэлэмниир департамены тэрийбитэ. Сахабыт тыла республика биир сүрүн тылынан бигэргитиллибитэ. Ийэ тыл күнэ олохтоммута, куоракка саха тыллаах оскуолалар арыллыбыттара. Төрүт үгэһи сайыннарыыга кыаҕы биэрбитэ, олоҥхо, хомус, оһуохай, саха төрүт спортивнай оонньуулара чахчы норуот киэн тутуутунан буолбуттара. Ыһыах национальнай бырааһынньык статуһун ылан сыллата киэҥ далааһыннаахтык бэлиэтэнэр буолбута. Кини культурата төрүт культурата. Кини итэҕэллэрэ билигин сыыйа-баайа биһи олохпутугар киирэн эрэллэр. Онно мин санаабар улахан төһүү күүһүнэн буолбута биһиги национальнай бырааһынньыкпытын Эллэй хаҕаттан маҥнайгы ыһыллыбыт ыһыаҕы государственнай бырааһынньык быһыытынан биллэриибит. Биллэн турар, улахан болҕомтону искусство, култуура сайдыытыгар уурбута. Биһиги саҕа элбэх тыйаатырдаах субъект Россияҕа суоҕа да буолуо. Хотугу цииркэлээхпит, опера, балет театрдаахпыт, музыка үрдүк оскуолата, хореографическай училище, национальнай үҥкүү тыйаатыра уонна бэйэбит национальнай көрдөрөр-иһитиннэрэр компаниялаахпыт. Онтон да элбэх. Республикабитигэр доруобуйа харыстабылын, спорт сайдыытын туһунан этэ да барыллыбат. Төһөлөөх элбэх спорт саалалара, оскуолалара, стадионнар тутуллубуттара буолуой? Олохтоохтор доруобуйалара тубустун диэн бүтүн медицина национальнай киинин туттарбыта билигин да барыбытын абырыы турар. Оттон Азия оҕолоро норуоттар икки ардыларынааҕы спортивнай оонньуулар Сахабыт сирин аан дойдуга аатырдыаҕын аатырдаллар. Промышленность, АЛРОСА хампаанньа, транспорт, суол-иис сайдыыта, наука, тыа хаһаайыстыбата, айылҕа харыстабыла, республика култуурунай, социальнай, экономическай сайдыытыгар суолтата, үлэтэ-хамнаһа инникитин да сыаналана туруоҕа. Ол гынан Михаил Ефимович Николаев норуотугар саамай умнуллубат үтүөтэ. Кини сахатын норуотун өйүн-санаатын уһугуннарбыт, саха омук быһыытынан атын омуктартан итэҕэһэ суох сайдыылаах буоларыгар эрэли биэрбит, мин сахабын диэн бэйэтин омугунан киэн туттар сырдык санааны, көҥүл тыыны сахпыт үтүөтэ үйэлэргэ үтүө тылынан ааттана, ахтылла туруоҕа. Бу ыар сураҕы эпипитин курдук биллэн турар, сааһыттан тутулуга суох. Ыччат, аҕам аастаах дьон бары хомой хоргута иһиттибит, ылынныбыт. Маныаха саха ыччатын көҕүлээһининэн бу күннэргэ Ленин болуоссатыгар саха норуотун чулуу уолугар анаан өйдөбүнүк чүмэчини ууруу буолла. Бу тэрээһиҥҥэ, миитиҥҥэ биллэр-көстөр дьон, ону тэҥэ ыччат дьон кэлэн, махтанан, үтүө тылларын этэллэр. Ол туһунан көрөн аһааххай. Хас биирдии саха киһитигэр хаамай чугас уонна элбэҕи оҥорбут киһи буолар. Кини ыарахан тоҕуоналарга биһиги республикабыт государственноһын туруорсан бэйэбит туспа конституциялаах, бэйэбит туспа конституционнай сууттаах, законодательнай органнаах республика буоларбытын докумуонунан, сокуоннарынан бигэргэппиттэрэ. Билигин быһыллар тухары хайдах курдук биһи республикабыт бэйэтин бэйэтэ дьаһанан сайдыы суолугар турарын бэйэбит көрөбүт. Михаил Фомич биһиги үрэхпитигэр куруук баар буолуо. Уонна кини эппит тыллара, саҥарбыт саҥата, баҕа санаата барыта туоларыгар бары кыһаллыахпыт. Миэхэ бу бүгүн курус күн үүннэ. Бастакы президеммит Николаев Хомолтолоохтуттан сааһа кэлэн мырдаа дии. Хомолтолоох күн үүннэ. Кини биһиэхэ аһаҕан норуотугар оҥорбута элбэх буолла. Үөрэхтээһиҥҥэ, үлэҕэ-хамнаска, туох баарга барытыгар саҥаны киллэриигэ көмөлөспүт киһи, норуотугар үлэлээбит киһи дьиҥнээх норуот киһитэ буолла. Онуттан эрдээхтик көрсөн кини аҕалаабытын үлэлээбитин олоро сатыахпыт диэн норуотугар көмөлөспүтүн куруук саныы илдьиэхпит. Кини туһунан өйдөбүлбүт элбэх киэҥ, элбэҕи оҥорбут, үлэлээбит киһи норуотун туһугар. Ол элбэх үчүгэй эрэ тыллары этиэхпин баҕарабын. Кини үчүгэйдик халаан олорбут киһи хайдыбыппыт, күүһүрбүппүт. Били Ельцин кэмигэр элбэх тугу оҥорбута. Хас хайысха барытыгар кини үлээн тардан тупсаран оҥорбут киһи. Хаһаайыстыбаны бааскыны атаҕа туруорбута. Михаил Ефимович Николаевы кытта бырастыылаһыы сиэри-тума бүгүн Дьокуускай куоракка сарсыарда уон чаастан аҕыс чааска диэри Дмитрий Кононович Сивцев Суорун Омоллоон аатынан Саха Өрөспүүбүлүкэтин операны балет театрыгар буолуоҕа. Студияҕа Саха Өрөспүүбүлүкэтин Ил Дарханын уонна Саха Өрөспүүбүлүкэтин бырабыыталыстыбатын дьаһалтатын салайааччыта Георгий Николаевич Михайлов ыалдьыттыыр. Георгий Николаевич, дороба. Дороба. Бу күннэргэ оттон кутурҕан күннэр биллэриллэн тураллар. Саха дьон чахчы эдэрдиин эмэннин бары бу ыар сураҕы хомойо хоргута ылынан олоробут. Бу атырдьах ыйын бэс күнүгэр түүн хайригэр ыар сурах кэлэн биһиги бары Саха сирин олохтоохторо хомойон, хоргутан сылдьар кэммит. Михаил Ефимович Николаев биһиги бастакы президент, Саха сирин бастакы президенэ. Бу норуотугар элбэҕи оҥорбута, кини үлэтэ барыбытыгар сүрэхпитигэр сылдьар. Онон бу өр күннэргэ биһиги бары сомоҕолоһон сүдү киһибитигэр сүдү киһибитигэр махталбытын биллэрэн биһиги бу тэрээһиннэргэ кыттарбытыттан биллэр. Тэрээһин тэрээһин тэрээһини барытын халайан олорор Саха сирин Ил Дархана Айсен Сергеевич Николаев бүгүн бэҕэһээ Саха Россиябыт бу биһи дойдубут сүрэҕэр Москваҕа Сахабыт сирин поспредствотыгар бырастаһыы церемонията буолан ааста. Онно Михаил Ефимовиһы кытта элбэхтик үлэс бииргэ тэҥҥэ үлэлээбит кини соратниктара, доҕордоро кэлэн бырастыылаһан бардылар. Бу билигин Михаил Ефимович самолетунан бэйэтин дойдутугар таптыыр сахатын сиригэр кэлэн иһэр. Бу сотору кэлэн кини түһүө. Бэйэппикки курдук 10 чаастан киэһэ 8 чааска дылы театр уонна опера балетыгар туох бырастыылаһыы церемонията буолуоҕа. Бу церемонияҕа биһиги Элбэх киһи кэлэрин кэтэһэбит. Онно туох безопасность өттүгэр бу элбэх быһаарылыннылар. Суол кыраччыга Каландаришвилиттан бу туох кыратык бу площадь иннинээҥҥи суол кыратык хабыллыа. Онно дьоннор иһин биир элбэх площадька элбэх киһи кэлэн турара буолуо. Куора халлааммыт итии буолан, онно босхо уу түҥэтиллэрэ былааннаатыбыт. Уонна кэлэн кыттааччыларга эрдэттэн көрдөһүөм этэ, бэйэҕит массыынаҕытын ыраах оҕустук сиргэ хааллараҥҥыт, онно уолу бүөлээбэккитигэр, бу общественный транспорт сылдьарыгар мэһэйдээбэккитигэр тоҕоостоох эргэ бэйэҕит массыыналаргытын хааллараҥҥыт бу общественнай автобустарынан кэлэҥҥит бу площадька доҕордоһуу болуоссатыгар тохтооҥҥут онно ыттаргытыгар ыҥырыам этэ. Ол кэнниттэн Михаил Ефимович бэйэтин эппитин курдук кини бэйэтин тапталлаах өктөмүгэр истэниэҕэ, ол хассын буолуоҕа. Оттон бу биһиги бары бу күннэргэ, кутурҕан күннэригэр биһиги бастакы президеммытыгар кинини ханаан, истэн, кини оҥорбут үлэлэрин бэйэбитигэр бу өссө төгүл санааммыт, бэйэбит кэлиҥҥи көлүөнэҕэ тиэрдэрбитигэр дьулуһуохтаахпыт. Оттон онно бу бахтаныам этэ саха көрдөрөр иһитиннэрэр компанияҕа бүгүҥҥү траурная церемония уонна хассын бу Михаил Ефимович истээһин церемонията барыта бу биһиги государственнай каналларбытыгар көрдөрүллүө. Дойду президенэ Владимир Путин бу саха норуотугар үтүктэммитинэн кутуруга телеграмматын ыытан турар. Оннуттан биллэн турар бу Михаил Ефимович норуоту сомоҕолообутугар махтанан бу киниттэн аҕалаан биллэр-көстөр дьон эмиэ Ил Дарханаатыгар кутурҕан суруктарын ыыталлар. Бу дойдубут президенэ Владимир Владимирович Путин телеграмматын бары куйаар ситимигэр туппут буолуохтааххыт, көрбүт буолуохтааххыт. Кини хайдах бу биһи Михаил Ефимовичпытын сыаналаан, бу кини личность быһыытынан хайдаҕын суруйан, бу норуоттар доҕордууларыгар кини сүдү кылаатын бу сыаналаан уруйбутун. Ол таһынан бу Совет Федерации председателя Валентина Ивановна Матвиенко телеграммата, бу патриарх Кирилл телеграммата, Дальневосточный федеральный округ полномочный представителя Юрий Петрович Трутнев телеграммата кэллэ. Ону таһынан өссө бу бырабыыталыстыба председателя Михаил Владимирович Мишустин телеграммата эмиэ кэллэ. Өссө даҕаны телеграммалар элбэхтэр бу кэлэ тураллар. Онон бу биһиги дойдубут араас субъектар халайааччылара тас дойдуттан даҕаны элбэх телеграмма кэлиэхтэ. Күндү көрөөччүлэрбит, бу бырастыылаһыы церемонията бүгүн сарсыарда 10 чаастан киэһэ 8 чааска диэри Саха Республикатын Сударственного оперона балет театрыгар ыытыллыаҕа. Бу маны Саха көрдөр-иһитинэр компания телевидениетэ быһа эфиргэ эмиэ көрдөрүөҕэ. Онон дьаһанан бүгүн сүдү киһибит аатыгар сүгүрүйэн бу оперно балет театрыгар тиийэргитигэр ыҥырабыт. Ытык киһибит дойдубут сайдарыгар олус элбэх кэскиллээх дьыаланы оҥорбута. Кини оҕо иитиитигэр, үөрэҕириигэ, култуураҕа уонна духовнай эйгэтигэр сыстан киһи быһыытынан сайдыытыгар кэккэ үлэлэри ыыппыта. Ол ыыппыт үлэтин үтүө түмүктэрин биһи күн бүгүн харахпытыгар көрө сылдьабыт. Култуура дойдубутугар үрдүк чыпчаалга таҕыста. Оҕолор ол кэмтэн ыла аан дойду сыаналарыгар тахсан ситиһиилэрин көрдөрөллөр, биллэр-көстөр, тарбахха баттанар дьон буолулааталлар. Култуура духуобунас уонна оҕо бодуруһууларын туһунан былырыын сэтинньи ыйыгар Асколон Хэмэнэп бэлэмнээбит сюжетын бүгүн хатылаан көрдөрөбүт. Михаил Ефимович Николаев өрөспүүбүлүкэ президенэ буолан баран аҥаардас политическай эрэ суруктары туруорбакка, Саха сиригэр бары өттүнэн дьоҕурдаах, аныгылыы өйдөөх, бэйэ санаатын тиэрдэр хомоҕой тыллаах, эт-хаан өттүнэн чэгиэн дьону оҕо эрдэхтэриттэн иитэн таһаарар сыаллаах үөрэҕирии методикатыгар биэс хайысханы ыйбыта. Онно музыка, уруһуй, омук тыла, саахымат уонна спорт киирбиттэрэ. Култуурата уонна духуобунаһа суох норуот эстэр дьылҕалааҕын бука бары өйдүүбүт. Ол иһин 90 сыллартан Михаил Николаев саха төрүт култууратын сөргүтүүннэн уонна саамай сүрүнэ, оҕону бу кэрэ эйгэҕэ сыһыаран үөрэтииннэн дьарыктаммыта. Ол кэскиллээх дьыала үтүө түмүгүн күн бүгүн көрөбүт. Покровскай куорат 1995 сыллаахха бу манна оҕо ойуулуур-дьүһүннүүр оскуолата тэриллибитэ. Хомойуох иһин маҥнай утаа хаарбах дьиэ иһигэр олорон үлэлээбиттэр. Онтон 2002 сыллаахха Михаил Ефимович Николаев Покровскай куоракка кэлэ сылдьан бу кыһалҕаны болҕомто киинигэр ылан эһиилги сылыгар 2003 сыллаахха баара-суоҕа биэс эрэ ый иһигэр саҥа корпус үлэҕэ киирбитэ. 1995 сыллаахха холоро оскуола үрдүнэн баара-суоҕа сүүрбэччэ, 25, 30 киһи буоллаҕына билигин оскуолаҕа 170, 105, 170 оҕо үөрэнэр. Европаҕа международнай конкурстарга, республиканскай конкурстарга, Россия конкурстарга барытын бастакы миэстэни ылаллар. Аҥардас бу быйылгы үөрэх дьылын ыллахха биир оҕобут ити соторутааҕыта Москва буолбут улахан форумҥа кыттан кэллэ. Онно улахан сыымайдыыны баран сэттэ республикаттан бүтүннүүтэн элбэх киһи кытыннаа дии. Онтон сэттэ оҕону талбыттарыгар биир-биир оҕобут киирэн Москваҕа киирэн үрдээх үчүгэйдик кыттан кэллэ. Онон бачча эттэххинэ бу Михаил Ефимович биһигитини бу сабыллаары турар хаарбах дьиэттэн олох этэргэ дылы изруин иитин уунан тардан ылбыта. Онон биһиги махталбыт сүрдээх улахан. Музыка үрдүкү оскуолата өрөспүүбүлүкэҕэ култуура эйгэтигэр үрдүк таһымнаах кадрдары иитэн таһаарар соруктаах 1992 сыллаахха президент Михаил Николаев 317 нүмердээх ыйааҕынан тэриллибитэ. Бастакы ректорынан уопуттаах салайааччы Василий Афанасьевич Босиков анаммыта. Билигин оскуола кини аатын сүгэр. Күн бүгүн музыка кыһатыгар 250-тан тахса оҕо үөрэнэр. Оскуола сүрүн үөрэҕин барылыгар кыра кылаастан оҕоҕо элбэх быраактыка хайысхата баар буолан, үрдүк кылаастаах исписэлиис үүнэн тахсыахтаах. Я также являюсь учеником, выпускником Высшей школы музыки. Уже в 2022 год я руковожу большими творческими коллективами, являюсь руководителем детской школы искусств номер один. От себя лично, как от выпускника Высшей школы музыки, хочется сказать большое спасибо за возможность обучения в родной республике, получения профессии. Также многие учреждения культуры, например, Духовой оркестр Государственной филармонии, практически на 100% состоит состав из выпускников и преподавателей Высшей школы музыки. Өрөспүүбүлүкэҕэ култуура сайдарыгар музыка үрдүкү оскуолата улахан оруоллаах. Арассыыйа үрдүнэн култуура эйгэтигэр бастыҥнар ахсааннарыгар киирэрбит маны өссө төгүл бигэргэтэр. Сахабыт Өрөспүүбүлүкэтигэр хореографическай ускуустуба сайдыытын туһугар уонна бу эйгэҕэ аналлаах үөрэхтээх кадрдары иитэн-такайан таһаарар сыаллаах 1995 сыллаахха ыам ыйын 30 күнүгэр Михаил Фомич Николаев Дьокуускай куоракка хореографическай училищены төрүттүүр туһунан ыйааҕы таһаарбыта. Дойду хотугулуу-илиҥҥи өттүгэр суос-соҕотох Дьокуускайдааҕы балетнай оскуола Аксения уонна Наталья Посельскаялар ааттарын сүгэр. Манна оҕолор оскуола эрэ бырагырааматынан муҥурдаммакка, колледж таһымнаах үөрэҕи эмиэ ылыналлар уонна балет кэрэ үҥкүүтүн толору баһылыыллар. История кырдала бастакы оҕо испэктээкилгэ оонньуубун. Куһаҕан Хачыгуур диэн оруолу биэрбиттэрэ. Үөрэхпин олус сөбүлүүбүн. Бу колледж уопсай билин олоробун. Хоспутугар иккиэбит, уопсай дьиэбитигэр наһаа минньигэстик аһаталлар. Итээччилэрбит наһаа эйэҕэстэр, истиҥник сыһыаннаһаллар. Биһиэхэ элбэх араас тэрээһиннэри оҥороллор. Бу сыллар тухары үгүс выпускник үөрэх кыһатыттан куорсун анньынан өрөспүүбүлүкэҕэ үҥкүү искусствотын сайдарыгар айар-тутар дьоҕурдарынан төһүү күүс буолаллар. Театрдарга үҥкүүлүүллэр. Биһиги республикабыт театрдарыгар, Россия атын да театрдарын үҥкүүлүүллэр уонна учууталлыыллар. Уонна өссө сорох оҕолорбут урукку эрдэтээҥи выпускниктарбыт буоллаҕына билигин өссө учуутал идэтин ыланнар билин кэлэнэ биһиэхэ учууталлыы сылдьаллар. Ити курдук Михаил Ефимович Николаев санаатын ууран үтүө илиитин утары уунан тэрийбит оскуолалара саҥа саҕахтары арыйаллар, сыл-хонук ааһан иһэр, өрөспүүбүлүкэ сайдыы суолунан эрэллээхтик хардыылыыр. Михаил Николаев бэйэтин холобурунан үгүс салайааччыларга саамай күндү киһи, кини дьоҕура, кини кыаҕа уонна киниэхэ эрэл буоларын арылхайдык көрдөрдө. Аскалон Семенов, Андрей Лазарев, Андрей Секретов, Федот Тарасов, Саха телевидениетэ, Дьокуускай, Хаҥалас. Саха ыччата ыыра кэҥииригэр, билиитэ-күлүүтэ үрдүүрүгэр, атын норуот тугут тэтэҥҥэ биир таһымҥа тахсарыгар ити курдук Михаил Ефимович оҥорбут үтүө кылаата сүҥкэҥ. Бүгүн биһи студиябытыгар художественный уонна политическай общественный деятель Михаил Ефимович Николаев соратнига Афанасий Васильевич Мигалкин ыалдьыттыыр. Афанасий Васильевич, дороба. Эн Михаил Ефимович соратнига буолаҕын, ол эбэтэр кини кытта элбэхтик алтыспыт, тэҥҥэ үлэлээбит, кэпсэппит, санаатын билэстибит киһи буолаҕын. Эн кини халайан ааспыт кэмиттэн саамай суолталааҕа бэйэтин кэннэ историяҕа хаалларбыт түгэнэ бу диэн тугу этиэххин сөп? Олох бары эйгэтигэр этиэххэ сөп. Ол гынан баран ахсынньы ый түөрт күнүгэр Үрбэкки сыллаахха Святейший Патриарх орден туттарбыт. Ол орден аата Албан аат уонна үтүө аат. Онохлору сүдү киһибит албан аата уонна үтүө аата үйэлэргэ бара туруоҕа диэн. Онон өй-санаа өттүнэн ити патриарх Кирилл биһиги президеммитигэр сыана быспыта буолар. Онтун үрдүк наҕараада суох. Уонна тыһыынча сыл баар холбоһук православие. Онон аныахпар ити сыанабылга киһи толору сөбүлэһэр уонна онтон үөскүүр ити бары хайысхаларга көрдөрө тураҕат барытыгар этиэххэ сөп. Биһи кинини президент ону тэҥэ үрдүк ололоох салайааччы быһыытынан билинэбит. Кини киһи быһыытынан майгыта хайдах этэй? Туохха хас да сыллааҕыта оҕолору кытта көрсүбүтэ кини. Онно аһаҕас, олус аһаҕас истиҥ көрсүһүү буолбут. Ону киһи быһыытынан кини истиҥэ, дьоҥҥо сыһыана судургута диэн этиэххэ истиҥ уонна судургу сыһыаннаах. Уонна биири этиэххэ сөп, туохха кини дьон кыһалҕатын, дьон олоҕун тупсарар кыһалҕаны анаабыт. Онон этиэххэ тапталынан сыһыаннар этэ. Күүстээх таптал диэн ол ааттанар быһыылаах. Дьоҥҥо кыһаныы, дьоҥҥо түүнү баҕарыы, дьон олоҕун тупсарыы. Онон кини сыһыанан барыт. Кыра да буоллун, улахан да буоллун. Онон биир тэҥ сыһыаннаах уонна дьоҥҥо худургу этэ диэн бары этиэхтэрэ алтыспыта. Онтон ити туох диэҥҥэ дии оҕолоругар, сиэннэригэр игин былырыын ыарахан ыалдьан балыыһаттаҕына кинини сиэннэрэ Катя уонна Миша Илья атаах көмө буолбуттар. Онно хараҕа Катя эбэтэр Миша кэллэхтэрэ ырдаан, үөрэн, аны чугас дьонугар кини атына диэн туох киһи туораттан көрөргө дьикти үчүгэй сыһыаннаах Онон онно эмиэ эбэн бэлиэтиэххэ сөп. Эйигин тус бэйэҕин ханнык этиитэ дуу, сүбэтэ-амата дуу ордук долгуппутай бу анаатаххына? Бу түүн утуйбатым даҕаны диэххэ сөп. 36 сэттэ сыллар тухары араас буолла. Ону мин киниэхэ биир улахан боппуруоска тус бэйэм махталлаахпын. 96 сыллаахха Уус Алдаҥҥа баһылык буолан олордохпуна уот ситимэ быстан улахан тоҥуу иэдээн тахсыбыт. Ахсынньы 13 күнүгэр. Сүүрбэһиттискэ буоллаҕына Михаил Ефимович инаугурацията буолуохтаах. Оны ол иннинэ туох да биллибэт этэ 15 16 сыла элбэх эһэрийдэһэн тыл этэҕин диэн. Уон мин эппэппин диэт. Онтон биир киэһэ Михаил Ефимович эрийдэ миэхэ. Уонна эттээн тыл этиэхтээххин диэт. Мин диэтим. Дьон дойдуһуа диэтим. Авария тоҥуу бөҕө диэт. Оппуонньа эн туох да буруйа суоххун диэт. Дьон хаһан баалларын тухары генерастан этиэхтэрэ даҕаны, тыыныахтара даҕаны. Ону мин көрдөһөбүн, эн хайатар да тыл этиэхтээххин. Онтон толкуйдаатаҕым дьэ тоҕо эрийбит. Тирэх буолбут. Ону күүс эппит. Уонна дьон көрүөхтэрэ буолла холура ол тыл этэ турар. Ол аата Михаил эрэнэр уонна бу товарищ Михалкин буруйа хоойбут диэхтэрэ этэ. Бэйэтэ. Чахчыта да оннук этэ. Онон мин ити вопрос кинигэ эппит. Уонна элбэх буолла. Ити вопроска чөпчүнүк эппит. Кини элбэх ыралааҕа, ону үксүн даҕаны оттон олоххо киллэрдэҕэ. Ол эрээри тугу кыайан оҥорбокко хааллым, киллэрбэккэ хааллым диэн кини этэр этэ да, хараастар этэ дуо? Туохха бу былырыҥҥыттан элбэхтэ эрийэн кэпсэтэр этибит. Ыйга хороҕор иккитэ, хороҕор үстэ. Бүтэһик кэпсэтии холура арый кылгас, ол гынан баран оттотунан чэ биэһин сэттэ, түөртэн биэс игин ити суомкабар уктан кэллим кэпсэтии. Ону кини хараастар игин диэн этэр оччото суох буолуо наһанаахпар. Кини баҕа санаалара элбэх бөҕө буоллаҕай. Ону холобура биир сүрүн баҕа санаатын бу саха сирэ дьиҥнээх форпост буолуохтаах диэн. Илин Сибииргэ уонна Дальний Восток. Ону холобура ахсынньы биэс күнүгэр Москваҕа Кремль иһигэр турар патриарх палаататыгар онно эппитэ. Саха сирэ духовность киинэ буолуохтаах диэн өй-санаа бу бүтүн Сибииргэ барытыгар да диэбит. Бу Саха сиринээҕи метрополия тэриллиэхтээх диэн. Ол Саха сирэ статуһун улаатыннарыан иннинэ свидетель Иннокентий туруорсан туспа Саха сирин епархия үөскээбит. Таһымын кытары. Онтон билигин была Михаил Ефимович баҕа санаата буолуо этэ. Онон Святейший Патриарх тыл этэригэр бүтэһигэр сүнньүнэн Михаил Ефимович ити этиитин, ити санаатын быһааран эппит өйүүбүн диэн. Уонна оттон көннөрү ити кэпсэтиилэрим туһунан эттим дии элбэхтэ диэн. Ону холобура бүтэһик кэпсэтиигэ логистика министерствотын курдук тэрийиэххэ сөп диэн. Ити Черноградскай Арктикаҕа диэн. Биир элбэхтик кэпсэтии бу Дьокуускай наһалаатан эрэр. Ол иһин Нам дьиҥ чахчы куорат буолуохтаах диэн. Покровскай дьиҥ чахчы куорат буолуохтаах диэн. Три долины диэн кини былааннаах этэ. Үс хочо бу хахана түмэр күүс буолуохтаах. Былыр былыргыта оннук этэ. Уонна Майа оруолун туһунан, Майа бөһүөлэк быһыытынан. Уонна туох диэххэ сөбүй? Биир хаамай долгутара онно эмиэ элбэхтэ эппитэ демография боппуруоһа. 1 миллион буоллубут диибит даҕаны саха төһө билинний? Саха 1 миллион буолуохтаах. Ити 97 сыллаах улаханнык этэн турар, 2007 сыллаах ити туһунан этэн турар. Ити сорук быһыытынан буолуохтаах. Саханы бэйэтин элбэтии туһунан. Уонна то көннөрү маннык тугу этэр буоллахына бу быйыл Өнөр оскуолатын эппитэ. Сахалартан маннайгы Россия герой буолбут Страховскай оскуолата туруга хайдаҕый тахха сылдьыбыппыт. Онно холобура ити тутуу боппуруоһар инник уонна элбэх буолла. Бии холобура Биир кэмҥэ уһуннук кэпсэтэн баран, мин эттем Красноярскайга Росгидро олоччу көһөн кэллэ Халалтатын барытын били халайрат. АЛРОСА Дьокуускай куоракка кэлиэхтээх холобура. Биир манна улахан туга баар буолуохта. Сыантыра. Алмаас саха иһирин кинэ диибит. Онон Новосибирскай Москва. Киһи табатык өйдөөбөт. АЛРОСАны тэрийиигэ Михаил Ефимович оруолу уһулуччу буолла. Онон холобура инник боппуруостарга уонна да кэккэ элбэх боппуруостарга. Уонна этиэххэ сөп ол туолбатах баҕа санаата диэн оннук буолбатах. Уонна хатылаан этэбин сүдү киһибит албан уонна үтүө аата үйэлэргэ барыа дии саныыбын. Саха баарын тухары. Ол иһин саха элбиэн наада. 1 миллион буолуохпутун наада. Махтал Афанасий Васильевич. Бүгүн хастырда кэлэн сүдү киһибит туһунан ахтан ааспыккар. Күндү көрөөччүлэрбит билигин биһиги Саха Өрөспүүбүлүкэтин бастакы биржиэни Михаил Николаев суруналыыс Елена Миронованы кытта саха омук кэскилин туһунан кэпсэтиититтэн быһа тардан Саха телевидениетин көмүс фондатыттан 1996 сыллааҕы устууну көрдөрөбүт. Мин баҕар татым оҕус тук норуоппун сыаналаан кини быһыытын-майгытын туһунан этиэҕим. Ол гынан баран мин киниэхэ сыаналыыр, кинини ытыктыыр быһыым-майгым манныктарга диэн этиэм этэ. Саха киһитэ, саха дьоно былыр-былыргыттан киэҥ көҕүстээхтэр, ырааҕы толкуйдуур ыралаахтар. Саха киһитин философията барыта кэрэҕэ тардыһыы буолар. Бу норуот сааһын тухары атын омугу бэйэтиттэн тэйиппэккэ, бэйэтин тула түмэн, кинини кытта бииргэ олорон элбэхтик олорор туох да үрдээх, үчүгэй быһыылаах майгылаах. Ити бастакыта. Иккиһинэн, мин санаабар, саха норуотун философията, кини духовнаһа, кини олоҕун обраһа, традицията, быһыыта-майгыта бүүс бүтүннүүтэ киһини киһи дэтэр гынан иитиитигэр буолар. Бу туһунан биһиги бөлүһүөктэрбит ордук Өксөкүлээх Өлөкс Кулаковскай бэрт ытыытык этэн турар. Ити быһыылар-майгылар билиҥҥи олоххо олус сайдаллара, олус ыарахан олоххо киирэн баран кини тулуурдаах буолуутугар улахан көмө буолаллар. Этиэххэ наада, саха киһитэ билигин мин сахабын дэнэр бириэмэтэ кэллэ. Кини культурата төрүт культурата. Кини итэҕэллэрэ билигин сыыйа-баайа биһи олохпутугар киирэн эрэллэр. Онно мин санаабар улахан төһүү күүһүнэн буолбута биһиги национальнай бырааһынньыкпытын Эллэй хаҕаттан маҥнайгы ыһыллыбыт ыһыаҕы государственнай бырааһынньык быһыытынан биллэриибит. Мин көрөр этим 10-15 сыллаахха сорох улуустарга ыһыах диэн ааттаан спартакиадалары ыытыыларын. Онтон билигин кыратыттан оҕонньоругар, эмээххинигэр тиийэ национальнай бэйэлэрин таҥастарын, быһыыларын-майгыларын көрдөрөр, культураларын көрдөрөр, кинилэри өйдөрүн-санааларын көрдөрөр гына ыһыахтары тэрийтээн ыытыылара бу сүрдээх киһини долгутар, киһини үөрдэр бириэмэ диэн этиэм этэ. Сүдү киһибит ити курдук кэс тыла биһиэхэ иннибитигэр салгыы ситиһилээхтик олох устун айанныырбытыгар, үүнэрбитигэр, сайдарбытыгар көмө буолуоҕа. Эппиппитин курдук бу күннэргэ Ленин болуоссатыгар Дьокуускай куоракка Михаил Ефимович Николаев сырдык үтүө аатыгар махтанан ыччат дьон көҕүлээһининэн митинг буолла манна дьон-сэргэ кэлэн махтанан кини туһунан ахтаһанаан бараллар. Ол туһунан өссө төгүл көрдөрөбүт. Мин бу сиэннэрбин кытта кэлэммит специально бу памятник хаартыскатын оҕолорбор сиэннэрбэр көрдөрөөрүбүн кэлэн турабын. Кини эппит тыллара оҥорбут оҥорууту барыта салҕанан бара туруо диэн эрэниэхпин баҕарабын. Михаил Ефимовиһы көрбүт уонна кэпсэппит илии тутуспут дьоллоохпун. Тойохха кини былаана оҕолорго, ыччакка кинилэр сайдалларыгар улахан маннык тосхоллору уурбута, олук уурбута. Өктөмҥө баар оскуолаҕа үөрэммитим, уоһэттэ сыллаахха онну былааны кэлэ сылдьыбыта. Онно хаатыскаҕа түспүппүн бу бээһэҕэй көрдүм. Чуолаан кини халҕаабыт хаҕылаабыт үлэтин салгыахпытын наада ыччаттар. Оннуттан бу ыччат билигин бу курдук өйдүүр ылынар буоллахпытын ол аатыттан кини үлэтэ мээнэҕэ хаалбатах буоллаҕа. Михаил Ефимович барахсан бэйэтин норуотун туһугар, республикатын туһугар туох баар күүһүн-уоҕун, туох баар билиитин, сатабылын, мындырын барытын уурбут салайааччы буолар. Тоҕуһуну сыллардааҕы хамнас кэлбэт кэмнэригэр кини саха ийэлэрин түөрт оҕону төрөппүттэри 45 саастарыгар пенсияҕа ыыталаан туох да улахан биһиэхэ өйөбүлү оҥорбута. Михаил Ефимович Николаев Саха Өрөспүүбүлүкэтин президенинэн үлэлиир сылларыгар кини сүрүн көмөлөһөөччүтүнэн үлэлээбит, өр кэм тэҥҥэ алтыспыт Макар Макарович Яковлев бүгүн сарсыарда биһи студиябытыгар ыалдьыттыыр. Дороба. Макар Макарович, эн Михаил Ефимовы кытта өр кэм тэҥҥэ алтыспыт, үлэлээбит, көрбүт, истибит киһи буолаҕын. Кини туһунан ахтаһынаан киһи быһыытынан хайдах этэй ордук тугу ахта бэлиэтээн ааһаҥҥа этэй бүгүн Михаил Ефимовичтыын бүтэһик күннэригэр диэри кэпсэтэ олорбут буоламмын суох буолбутун билигин даҕаны итэҕэйиэх курдукпун. Кини киэҥ көҕүстээх, муударай, таһыччы киэҥ билиилээх, тулуурдаах киһи этэ. Уонна этиэм этэ улахан харизматичнай киһи. Борис Николаевич Ельцин курдук кытаанах бэйэтин курдук эмиэ улахан харизмалаах киһиэхэ киирэн уопсай тыл булуу үрдээх уустук. Дэлэҕэ даҕаны Борис Николаевич Бурятияҕа сылдьан икки төгүл Николаев диэн турар. Ону буряттар замечание биэрбиттэригэр этот Николаев никак не выходит с головы диэн турар. Россия ыраахтааҕытын икки төгүл саха сиригэр аҕалбыта анабаарга тиийэ тиийэн тыл этитэн турар. Оннук киһи биһиэхэ өтөрүнэн суох буолуо дии саныыбын. Ити кини харизмата. Бэрт улахан дьону кытта кэпсэппитигэр мин кулгаах буолан олорбутум, туоһубун истэбин. Ол курдук кини холобура Зария Салферовы манна ыҥыран аҕалан турар. Онно ити эһибилэргэ курдук Өктөмҥө академия тэриттэрэн турар. Онно сүө баатык кэпсэппиттэрэ компартия туһунан, наука туһунан кэпсэтиилэрэ киэҥ-куоҥ этэ. Инньэ гынан кыттыһаннар ити билигин академия тэрийбитэ. Онно ити Павлов Василий Климович үлэлии олорор. Холобура кини Бакерияны кытта андьахай уопсай тыл булбута. Мин сөҕөрүм диэн итиччэ улахан дьоннор аара тыктыыллара эбитэ дуу, хайдаа эбитэ дуу сүр баттатар курдук этилэр. Инньэ гынан аһара убаастаан мин көрдөхпүнэ миэхэ эпиэс туох диирин ону истэн олорор курдуктар этэ. Ол Бакирины кытта кэпсэтиигэ медцентр кэнниттэн кардиологическай центры тута туттарар былааннаата тута. Ону ити үһүс срокка барбакка хаалан хойутаан баран хата тутулунна. Уонна кини садовничайы кытта кэпсэппитэ. МГУ ректора. Онно ити ИГЭ боппуруоһа, үөрэх боппуруоһа, онно аһаҕас кэпсэтиигэ мин истибитим, оччолорго истибитим, биһиги төннөн иһэбит диэн. Бу Россия образованиеттан туораатыбыт диэн, арҕаа образование бардыбыт диэн. Уонна ол Садовничев игиэн олох утарар этэ. Онно эмиэ Садовничев кини олох Моруос да улахан вниманиетын ууран туран истэр буолар эбит этэ. Аны Санкт-Петербурга тахпытына Россия вузтарын ректордара олох Михаил Ефимович да Михаил Ефимович дэһэллэр этэ. Өссө ыла билбэттэр эбит, ийэтэ нуучча эбит диэн соһуйаллар буолаллар этэ. Уонна Кытай посолун кытта кэпсэппитэ Владимировы кытта. Манна ити кэпсэтии Ил Дархаҥа буолар этэ. Онно ити ол Россияттан Кытай посоллуур киһи Кытай народнай медицинатын туһунан наһаа интэриэһинэй кэпсээбит. Кытайга буоллаҕына таблетканы туһамматтар эбит, барыта отунан маһынан эмтэнэллэр эбит. Уонна хас провинция аайы народнай медицинэлэр секрет эбит. Атын провинция кэпсээбэттэр эбит. Онно алдьархай үчүгэй истиҥ кэпсэтии буолбута. Район академигын Кузнецову кытта алдьархай үчүгэйдик кэпсэппитэ. Россия академиятын президенин кытта Осипову кытта үчүгэйдик кэпсэппитэ. Итиччэ үлүгэр улахан дьоннор кинини олох ытыгылаан туран кэпсэтэллэр этэ. Онто кэлэ ханыыбын билиитэ киэҥ эбэт эбит. Туох баар хааньыска барыта дириҥ билиилээх. Кини эрдэ баҕа турааччы, мин сөҕөрүм диэн хантан дичэлбэх информация ыларын сөҕөбүн. Эрдэ баҕа туран улаханнык дьарыктанар быһыылаах, биэс чааска игин турааччы. Инньэ гынан ол информацияны баатын ылар быһыылаах эбит. Уонна ис дьыала Америка ис дьыала министрэ уруккута кэлин Аляска губернатор буолбут киһини кытта манна эмиэ Ил Дархан кэпсэппитэ. Онно ити Северный форум маҥнайта туһунан үрдээх кэпсэтии буолбутун истибитим. Михаил Ефимович Россия делегацияларын баһылаан Кытайга дьаһдьыбыта, Южная Корея дьаһдьыбыта, Вьетнамҥа дьаһдьыбыта, Филиппиҥҥа дьаһдьыбыта, Финляндия дьаһдьыбыта, Америка дьаһдьыбыта, Сингапурга дьаһдьыбыта уонна Россия атыттан дуогабар баттаспыттара. Онно кини ити дойдулар маҥнайгы халайааччыларын кытта илии тутуһан кэпсэппитэ. Онно киһибит биһиэхэ уоҕа. Ити Сингапурга сылдьыыта Ли Куаны кытта бэйэтин кытта кэпсэтэн турар. Онно кэлэн Андьаха элбэҕи кэпсээбитэ, ону кэпсээтэххэ бүгүн бүппэт курдук кэпсээн турар. Ли Куаны кытта атын дойдулар президеннэрэ бары көрсүбүттэр эбит. Ону кинилэр как бы достоинстволарын курдук саныыллар эбит. Ото Россияттан соҕотох Михаил Ефимович эрэ кытта Ли Куаны кытта илии тутуһан атах тэпсэн олорон кэпсэтэн турар. Инньэ гынан биһи киһибитигэр улахан итэҕэбил буоллаҕа. Итигирдик Россия делегацияларын барытын салайан тэрин аан дойду таһымыгар биһиги хороҕор этэбит бу как будто саха сирин эрэ иһигэр үлэлээбит курдук диэн. Дьиҥинэн ыллахха аан дойду таһымыгар үлэлээбикки, Россия таһымыгар үлэлээбикки. Ону өссө кэлин Сорох дьонно билбэттэрэ буолуо, ини үчүгэйдик сырдатыахха, кэпсиэхэ баар этэ дии саныыбын. 1993 сыл балаҕан иккис күнүгэр Михаил Николаев Ийэ күнүн бэлиэтээһин туһунан 532 нүмердээх уураҕа тахсар. Ийэ күнүн бэлиэтиир туһунан. Алтынньы үһүс өрөбүлүгэр буолар. Мин кэлин сөҕөрүм диэн оҕону көрдөҕүнэ наһаа үөрэр этэ. Бирэмээннэ хараҕа уоттанар этэ. Мин урут кыра оҕолору өйдөөн көрбөт этим. Оҕо-оҕо курдук даҕаны. Онтон ол кэнниттэн мин дьэ кыра оҕону өйдөөн көрөр идэлэнним. Биэстээх, алталаах, сэттэлээх оҕолору. Кини ити уурааҕа этиэм этэ Россияны сүүрбэччэ сыл инникилээн турар. Манна кини Россияҕа манныгынан ийэ күнүн төрүттээн турар уонна маннайгы оҕоҕо пособие тэрийэн турар босхо. Ону батыһаннар кэлин Россиялар кини ити холобурун үтүктэн тураллар. Итинник гыммыта кини элбэх-элбэх моменнарга ол экология вопростарыгар экологияҕа здоровый образ жизни, здоровый образ жизни. Иннэ дьэ хас биирдии хардыытын кини улаханнык толкуйдаан баран оҥоройдулаах этэ бүтүннүүтүн. Уонна хаамай мин толкуйдуурум диэн потологу үрдүк, холобур ситканы тэрийэр. 94 сыллаах. Мин толкуйдуурбунан биһиэрэйдээттэн сахалар ханта тилдик ойуохпут көтүөхпүт дии саныыр этим. Ону олох көмүс көнө сэргэ Расторгуев уонна Марпа буоланнар халҕааннар. Билигин цирка хайдах курдук хардан турарый? Музыкальный школаны тэрийэн турар. Дети Азии ыытан турар. Ити Дети Азии оччолорго ыытарга үрдээх уустук этэ. Оччолорго министр Наговицын Виктор Петрович этэ уонна спортка олох аайа хаччы бэриллэр этэ. Уонна аан дойду таһымыгар таһаарыы үрдээх уустуктардаах этэ. Ону ити ханааты күүһэбэт. Киниэнэ турар потолога манна киһи эс хайдах бу кыаттарай диэн хайаан да толкуйга киирэҕин. Ону кини дьүккүтэн хайаан даҕаны оннуна турар билэргэ курдук билигин Дети Азии бэр Олимпийский комитет кыттыста кэлин сайдыбытын кэнниттэн бүтүн аан дойдутунан барар оонньуу буолла. Тысячи добрых дел диэнинэн алайтаран туох да элбэх спортивный объектары Саха сиригэр туттарбыта. Ити эмиэ кини саҕалааһына Россия инньэ диэн өйдөбүл суох этэ. Онтон кэлин эмиэ түктүбүттэрэ добрые дела диэни. Ити курдук кини куруук эрдэлээн иһэр идэлээх этэ. Эн тус бэйэҕэр кини туох ханнык этиитэ? Сүбэтэ-амата? Тус бэйэбэр сүбэтэ-амата күн аайы буоллаа дии. Мен кулгаах буолан олоробун, хайдах туттарын-хаптарын көрөбүн, хайдах дьону кытта кэпсэтэрин көрөбүн. Уонна кини хас биирдии хардыытын бүтүн толкуйдуур идэлээх. Уонна сүбэлэһэр идэлээх этэ. Онно бэйэҥ санааҕын этэҕин, онуттан сразу ылыммат кыраман кэлин көрдөххүнэ иһин хорох өттүн киллэрбит буолааччы. Онон уонна то такыйыыта элбэх буола биһиэхэ. Чиновниктарга ирдэбилэ кытаанах этэ. Министрдэр чааһаҥары буолаары ытаан тахаллар этэ. Ол били турар боппуруостара кытаанах. Уонна мин этиэм этэ кини иҥсэтэ бото суох киһи. Ити дачатын көрүҥ эрэ, олох боростуой дача. Ити иччи улахан дуонастаах киһи олох каттыа соҥосто этэ буоллаҕа. Мэлигир аны биэһэн сааһын биэһэн сылларын юбилейдэрэ буолла бииргэ олорбуттарыгар баара уоҕа миигин ыҥырбыта, Виктор Петровиһы ыҥырбыта, суоппары ыҥырбыта. Бэһиэ буоламмыт, ылбыппыт. Ол курдук мин санаабар олох скромнай киһи Михаил Ефимович. Оттон ол үөрэтиитэ, такыйыыта элбэх буоллаа дии. Ол иһин мин этиэм этэ билигин кырдьык элбэххэ үөрэнним. Киниттэн үөрэнэхпит да биһиги бары соратниктара. Мучин диэн, мин диэн, Виктор Петрович Ноговицын диэн, Сергей Попов диэн элбэхпит холобура. Киниэхэ уһун кэмнэргэ помощнигынан үлэлээбит дьоммут. Оттон биһи ыгылыйдахпытын, иҥнээтэхпитинэ ону дьэ кини үбэлиир олох ыгылыйымаҥ диэн. Уонна аһара түргэнник хаҥарар киһини сөбүлээбэт идэлээҕит. Все-таки уҥуохтаах оҕустук. Аргыый аҕай толкуйдаан саҥарар буоллаххына, ону үбэлиир, ону сөбүлүүр этэ. Ото мээнэ аптамаат курдук таҥаастаххына ону кини улахан ылыммат идэлээҕит. Ол иһин биһи кэлин үөрэнэммин холобур мин тус бэйэм бары боппуруостары аа-дьуо баар идэлээҕит. Уонна ти хорсун киһи этэ кини. Көрбөккүт ити Россия улахан трибунатыттан улахан боппуруоста туруорбута этиилэрин биэрэллэр. Уонна Федеральный 92 сыллаахха Федеральный договор олохтонуутугар буунан тураллар Сахалин делегацията Климент Егорович кини буоланнар олох бу Федеральный договор киллибаттаабыппыт диэн. Онно буоллаҕына достояние диэни бас билии диэн диэн уонна республикалар буоллаҕына государство диэн диэн. Ону Борис Николаевич Ельцин оччолорго Федоров юстиция министрэтэ Союзка бииргэ депутаттаабыппыт Николай Васильевич ону киирэн ыйытар буолла Ельцин. Бу сахалар хөпкө тураллар да сыыһа диэн. Ону сүө быһааран эмитэ онтон ыла билигин республиката государство дэнэллэр. Уонна бас билии диэн киирэн турар. Ити барыта миэхэ эписи оҥото буолар. Махтал, Макар Макарович. Бүгүн кэлэн үдү киһибит туһунан ахта, анаан аһарбыккар. Күнү күлэштэрбит бу манан саҥа күн биэрии анал таһаарыыта түмүктэнэр. Анатан этэбит бүгүн Саха Республикатын Государственнай оперона балет театрыгар Михаил Ефимович кытта бырастыылаһыы асыр дуон чаастан киһиэхэ чааска диэри буолуоҕа. Бу маны быһа эпииргэ саха телевизорыгар бүгүн көрөргүтүгэр ыҥырабыт.